Tabi peninga uhh selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Au kira agi pagi metu baru 11:37. Nyadi ngambi ke kitai enda entu balat enda masau peluang ke kena kitai becerita au aku terus ka nampung ke kita cerita getah ba tusun ke 13. Tusun ke 12 cerita tu dileka ka aku naka bala sida getah sempun matu enggau gisang baru udah mulai kediri ari Nanga Gat. Kenu ko cerita pengudah iya ke dasuh orang ambi indu ke nama Layam ke bini iya suba anak tuai rumah Tedong nyadi diatu udah mulai kediri. Enti kitai ingat ba rumah sida getah dia tu getah tuai rumah dia ke diatu deh bisi orang nama Tedong dia tang anak iya ga nadai nama Layam. Nya kebuah iya ukai tedung nya iya. Endang sigi tedung ke tuai rumah orang ke ba Nanga Gat nya. Inya ke bisi anak nama Layam. Nyadi dipesan orang suba endang sigi kin betunga dasuh orang nya ngambi indu kin getah suba nya. Betul utai ke dambi tu. Enti salah enti sema tedung ke rumah sida nya bisi anak dara tang nama Layam tu salah ambi ah. Nyo nama deh datai dia kenu ko cherita orang nyu gaga amat meda penatai sida lalu ngemai tawing magang-magang. Nadai entu belemai sida tu laban orang balat enda betunga ke sida empat nya ke datai gaga meh sida ke nurun bangat tenda lebu nyau bisi bebai ke tawing magang-magang. Nyadi apai indai sida lebih agi gaga laban orang tu disangka mati kenu ko nyau bisi datai mulai kediri. Dini enda gaga ne ukai tak pulai tubuh kusung. Enda ngemai tawing magang. Ha? Nyu bisi nyaup apai indai sida ke ngintu utai da rumah. Lebih agi getah tu kitai bela nemu orang ke ngibun iya suba udah ga mati. Ya. Nyadi apai enggau indai iya empu Jimai enggau Lenjai endang Mati dibunuh munsuh suba ingat kita. Munsuh ke nama Tubik suba udah dibalas iya nya. Tang meh anak Tubik ke nama Lasan ke empai suba. Nyadi getah tu dibun Ubong enggau Jeruit kenu ko tang Ubong udah ga mati. Nyadi tinggal Jeruit. Iya ke bisi sebilik enggau getah dia. Nasib jeruit tu manah suba enti tak jai enda getah nya ka ngibun iya. Iya nyudah tuai. Nyadi diatu getah nyudah bisi bini lalu begulai enggau sida iya sebilik dia kenu ku cherita bisi menulung tudah jeruit. Iya ga layam ne bisi dia. Nyadi kira bisi. Menua Tarang meniga Tarang baka nya kenu ko cherita sida tu ke udah datai dia da enda mukai mukai bala sida serumah sida tedung tedung tu ukai tedung tuai rumah tedung tu tedung rumah sida getah dia kedit nyamal lalu. Bisi randau bekenang enggau sida empat nya tang sida iya nuju ruai getah nyadi sempun matu enggau gisang deka ngau sida ngagai ruai sida getah kiya kenu ko dia sida iya betunga. Nyadi maya ke betunga dia metedung lalu bejako eii igat angat naka meh kami ditu nganti. Penatai bala kita. Chukup tusah ati dekumbai mati kita ngelama tu. Tang meda kita tu udah datai tampak mimit ga anak mua. Pia deh ko Tedung ngepun ke jako. Eeh aya nama utai ke munuh kitai enti kitai ke enda jai bejalai ngagai menua orang nitih ke pengawa orang nadai utai ke ngachau munuh kitai. Lain mah enti kitai enda sigi. Nuju munsuh, pia deka getah, nya baru kitai empai temu idup enggau mati enti kitai jai mimpi salah kaki. Kitai ga mati laban iya enti kitai ngagai munsuh. Tang tu utai ke tuju ukai munsuh nang bala kitai bansa kitai. Pia deka getah nama utai ke nusah kita. Pia deka getah nyaut. Tedung ke bejako nya tadi. Nyadi angat igat pia ku Tedung nampung jako iya baru. Kami nyau baka ke nganti nama asai ke nganti indai pulai turun ngemai buah entimun, ngemai buah rampu, ngemai buntak nganti penatai kita empat. Tang tu kita udah datai taja pan nya udah lama ga. Utai tu tang aku enggai enda nyebut ngagai kita laban nadai orang bukai ga endur ngenatai ke jako. Pia deh ko Tedong laban sida nya kemari endang nuju kami kitu. Bala ke ari rumah Bukum pia deh ko. Tedung bejako enggau sida getah nai lapa deh nama bisi dikachau orang baru sida nya. Pia deh ko getah ga laban sida tu meh kamih dibunuh orang maya mantun suba deh ingat kita. Nya nyadi nya meh kebuah getah nanya munyi nya enda nadai dikachau baru. Tang meh aya kita bukum aping. Jipun liai enda puas ati sida nya. Meda bini sida kamih mati suba amat meh nya udah tebalas. Bisi datai kitu ngumbai kita ke bisi ka ngemai mindah baru sida nya. Mantup ke ati sida ke pedih meh nya. Pia deh ko Tedung. Au pia. Kasih meh sida nya enti bekenya deh. Ka peda laban kami ke nadai ditu ga. Maya nya pia deh ko getah. Nyadi enti sida kitu baru lapa deh nadai kitai tu enggai. Pia deh ko getah nyaut tedung. Ih angka empai sida kitu baru laban. Iya udah nemu kita nadai ditu. Semadi meh sida iya nemu kita tu bisi datai. Angka ga sida iya ka kitu nandu jaku nya baru. Pia deh ko Tedung ga bejaku enggau sida getah sida sempun sida matu gisang dia. Kenu ko tang sida iya aja suba enggai ga sida iya getah nadai dia deh. Nyadi reti nya endang sigi amat barap ke getah nya. Sida tu tadi. Nyo nama deh meda baka nya. Kenu ko cherita, Getah lalu bejako, au enti pia aya. Kitai ga mansang ngagai sida kin nadai nya salah pengawa ke baka nya neh. Nya endang sigi pengawa kitai anak lelaki. Ari kitai ke dungguk-dungguk rungguk-rungguk diau di rumah diketawa ke orang kitai. Pia deh ko getah. Nyadi meda baka nya sida sempun sida matu kenu ko sida gisang. Bal pisit perening ngagai getah. Kati ko enda baru bini sama meh getah nya baru sertai sida tu tadi. Tang ninga getah nya ngemai ngayau. Kenu ko bisi ati sida tu tusah baru bebini deh. Nya. Nya meda baka nya pegila meh. Kitai bejalai ngagai rumah sida aya bukum kin pia deka getah bejaku enggau tedung. Nyadi kati unggal ka kitai madah ngagai sida iya madah kediri udah datai. Pia deka getah nanya sempun matu enggau gisang. Berat saut sida nya amat iya nyaut ka. Tang ka ai nya lain enda da peda kenu ko. Nyadi ninga saut sida nya tak. Ukai munyi saut sida ke ngelama tu. Getah lalu bejaku, Nama utai ke dikirau kita unggal? Nya meh pengawa ke manah kena kitai ngangkatka diri. Lebih agi kitai udah temu orang udah baru udah bini tu ngambika sida meda pengawa ke dikereja digaga kitai deh. Enda lebu sida enggau kitai pulai kitu deh laban peda sida iya ulih ngetan ulih ngering ke sida iya enti sema bisi utai ngachau ngerigau sida iya. Pia ku kitai nyadi kitai enda tau enda ngering diri. Nya baka kitai ngetan ke bulu diri pia ku kitai anang irau ke utai baka nya. Enti ukai nasib kitai ke mati kiya enda kitai mati deh. Pia deh ko kitai nyadi meda baka nya kenu ko cherita sida sempun tu tadi. Nadai ga entu mayuh saut nal ngagai getah deh. Enda entu ulih mayuh saut ngagai getah tu laban getah tu meh ngidup. Ngemai sida ke tampak rita jelai nama baka nya. Kenu ko, nyadi tak pemai dek mentu unggal. Enti baka nya iya ke manah ku dek. Pia dek ko sida sempun matu enggau gisang nyadi sida lalu bela beperening ngagai bini diri empu laban bini sida pengawa meh betugung ba ruai getah dek. Getah tuai rumah dek dia. Kenu ko. Nyadi ninga sempun matu enggau gisang madah kediri setuju utai ke debai getah nya tadi. Nyadi pegila anang laun ga kitai sebuat nurun kasih ke sida aya bukum serumah din. Pia ko getah. Nyadi kenu ko cherita Tedung lalu madah kediri ka enggau sida iya pegila. Nyadi nadai nya salah daya ti deka enggau enggau meh. Nya manah mayuh agi bala manah agi. Pia deh ko getah ga nyaut aya sida Tedung nya tadi. Kenu ko nya nyadi ingat kita au apai layam pan Tedung. Sida getah serumah nya siko. Kelimpah ari getah nya tedung ga nama orang bukai ke dikarap ke dia deh. Nyadi bidik enda orang nama tedung tu. Kenu ko semina iya ukai nyadi ke Baka begulai enggau getah tu, ukai iya orang ke nyadi ketuai kayau semua deh, tang iya nya orang ke numur dua. Reti nya, baka manuk sabung, tang laban getah tu ke bisi bakih, sempun matu enggau gisang nya ga orang ke nembiak begulai enggau getah nyu baka ke manuk sabung iya. Kebendar iya endang sigi tedung kenu ko orang ke. De sigi dekarap ke tuai rumah Jim dekarap ke tuai rumah Ubong sebedau iya mati suba jimat tang udah orang nya mati tedung uhh baka nya ku iya suba tang diatu laban nyu getah bisi bakih sida sempun matu gisang nyu orang nya nyu kira baka ke ukai enda ibuh ke tedung nya. Tedung nya endang sigi agi dikingat sida tegal. Nyadi pagi siti sida iya tumu dani ingat ke jaku ke debai tedung nya tadi eh debai getah nya tadi. Dani sida iya sida perlu nurun nadai bini sida meh jaku sida nurun kenu ko. Laban pengawa begitu nadai tau tagang deh enda tau jaku jai. Enggau sida laban pengawa ke begitu baka kitai ke ka ngiga jalai ke rurus ke manah anja mih mimpi dikedang maya ka ngaga ranggul pengawa tu. Tu ukai ngayau tu madah kediri udah datai ngagai rumah bukum tang nya enda meh tau salah burung laban tuju de endang sigi kiya madah kediri datai laban ka ngemai sida nya mindah. Nya ko nya nyadi nurun sida iya kenu ko cherita kira. Ngalih hari, sida lalu datai ba rumah bukum dia Tedung lalu ngangau nanya ke rumah sida jadi enggau enda. Nyadi tekenyit tuai rumah bukum laban iya endang sigi ngelala nyawa Tedung nya kenu ko iya pan lalu madah ke rumah jadi niki unggal jadi rumah pia deh ko tuai rumah bukum. Kenu ko nyadi niki meh sida. Tekenyit tuai rumah Bukum meda orang ke dibai iya kia endang sigi orang ke digiga iya suba. Getah, Sempun, Matu enggau Gisang bela bisi ngenatai kediri kia magang. Nyadi maya nya kenu ko tuai rumah Bukum lalu bejaku Apo Igat. Pia meh. Anang lembau nemuai ngenatai kediri kitu. Nyadi kami ukai enda kin udah nemuai ngagai kita kin ari nya. Tang kita nadai dia. Bayak meh nya kita tu udah datai nemu nemuai. Pia deh ko tuai rumah Bukum. Kemaya kita empat datai dia deh Igat. Pia ko Terumah Bukum, nyadi bekeni ko pejalai kita deh mujur. Ambih ga utai ditanya tuai rumah Bukum. Nyadi sida empat eh bela tuchum magang empai nyaut. Laban tedung tu kelanchat agi nyaut utai. Ih unggal enda ibuh ditanya ke pejalai orang bujang ba rumah kami nya. Pia deh ko. Tedung. Pama sida ai mindah enda nemu nya mindah kini, kiba, kanan, mansai, nubai, ngasu, buru enda kala lebu. Pia deh ko Tedung bejaku enggau tuai rumah Bukong. Oh manah man ti pia. Bisi bulih magang meh kita tu tadi deh. Pia deh ko tuai rumah Bukong laban pejalai sida iya udah dipadah ke orang endang sigi ka ngiga tawing menya bejalai ngagai ulu gat nanga gat kenu ko nya nyadi nama deh dia baru sida getah nyaut au mujur aya kitai ke enda sigi ngiga kati ku enda bulih deh au enti kitai enda ngiga baka ni ka bulih pia deh ko getah nyaut tuai rumah Bukum. Nyadi nyau panjai randau sida dia kenu ko cherita tuai rumah Bukum lalu nanya ke pejalai batang pejalai sida iya. Ukai ngumbai enda tau nemuai tang enggai enda nemu batang pejalai kita igat. Pia deh ko tuai rumah Bukum. Au manah ke deh nanya unggal pia ku Tedung. Ngambi ke kami lalu nyebut batang pejalai tu nyadi beketu ke tunggal. Aku tu ke ngemai sida iya kitu. Ingat ke jaku ke disebut dek lebuh maya dek ke datai ngagai kami kin suba. Nyadi aku nyu madah ke nya ngagai sida iya ari nya kami sebuat berunding kami menyanak berunding lalu kitu ke nagih jaku nya enti nya nyadi ngambi kitai ngadu ke timpuh pia deh ko tedung pama tedung tu suba kenu ko lanchat diri iya bejaku. Nyadi ninga utai ke munyi nya dia tuai rumah Bukum lalu nesau kengka sida ke bisi nyadi orang ke ditesau sida dia kitai bela nemu rumah sida tu kasih meh nadai orang ke indu ke tu tuai udah nadai bisi nembiak rebak baru empai entu nyengala nemu ga utai ke pengawa ke ka dikereja sida tu baka miring semua empai sida nya nyengala nemu tang bisi udah belajar belajar laban orang ke nemu udah ambih dibunuh orang lebuh maya sida ke mantun suba. Ya. Nyadi tu kira anak sida iya iya ke agi tu kira nampung meh nya. Nampung tubuh indai sida ke udah nadai suba baru belajar ke pengawa nya. Nyadi kenu ko udah sida datai kia magang. Dikangau ketua rumah Bukum dia tuai rumah Bukum lalu bejaku enggau sida iya nyadi meri tabi basa ngagai kitai serumah au pia mega tabi basa ngagai bala sida unggal tedung sida igat getah sempun matu enggau gisang ke bisi datai kitu. Baka ke sekali tu, nyau baka ke sampi, sigi dipinta kita ke datai kitu. Pia deh ko tuai rumah Bukum, nyadi betul meto kita datai kitu sekali tu lalu berita ke dibai kita nya pan. Berita ke manah ga. Nyadi aku enggai enda madah kitai serumah tu penatai sida lima iko tu kitu. Pia deh ko tuai rumah Bukum. Enti kitai ingat kitai ke bejalai ngagai rumah sida getah kin suba ngemai sida iya mindah. Sida nadai dia nyadi sida tu laban bala getah ke nyudah datai igat getah udah datai sida sebakih iya nagih jaku kitai nya nyadi kati da penyadi kitai pengawa nya enti da penyadi tu maya kitai ngaga timpuh kada bala ke bisi ditu. Pia deh ko tuai rumah bukum iya lapa enda da penyadi ke nya orang ke digiga orang ke dianti udah bisi ga. Nama agi deh. Pia deh ko sida Aping, Jipun, Liai enggau bala ke bukai dia. Kenu ko. Nyadi enti tu dep penyadi, timpuh kitai kira setarang ari diatu. Mupuk kitai. Pia deh ko Tuai Rumah Bukum. Nyadi kenu ko cherita, Tuai Rumah Bukum lalu ngambi temeran. Ngagai dapur sida kin mayuh temeran ke dibai iya. Nyadi sida iya bela nemu ko ke temeran nya magang-magang kenu ko. Laban temeran siti ka danjung ngagai rumah gasing kenu ko. Nyadi rumah emperan tu jauh amat nya. Enda kala jarang enda rumah emperan tu kena kaul kena bai sida iya deh laban nya ke jauh. Enti enda rari laban tubi suba enda tau jauh. Sida iya ke semak agi enggau rumah sida getah nya. Tang laban sida tu takut udah lari laban tubi, tubi udah ga mati tang sida udah lari kenu ko nya. Nyadi sida nyau jauh. Udah tali temeran nya temuko nya digaga dia tuai rumah bukum lalu meri siti ngagai sida getah bela ngingat ke temuko tu kitai pia deka sida iya nyadi maya ke nurun ila ari rumah kita nyin mih gat pia deka turun bukum. Bejaku enggau getah. Nyadi bala kami tu pegila nganjung temuku tali tu ngagai rumah gasing. Nyadi datai ba timpuh tu bela ngenatai kediri ngagai rumah kita kin magai gat laban dik ga orang ke dikarap ngemai ngiring kitai. Nyadi kitai berengkah ari dik nyin ga penurun kitai. Pia deh ko sida iya bejaku enggau getah. Taja pan tuai rumah bukum ke ngempu aum keterubah tang sekali tu nyu sida teduang ke kia. Nyadi setuju kenu ko temuku tali lalu disedia ke magang. Timpuh sida iya setarang. Nyadi bala sida getah ngemai siti temuku temeran. Nyadi tinggal ke ba rumah bukum siti, danjung ngagai rumah gasing siti. Kenu ko nya tuai rumah magang ngibun temuku tali nya. Ha nyadi hari udah danjung semua utai nya dipadah ke rumah gasing hari siti buka hari siti buka utai nya. Kenu ko. Nyadi. Kira nyau semak meh timpuh nya ka datai. Dia getah ngemai sida serumah iya begiga enda lama ngambi ke bisi utai ke dempa maya sida ke ditinggal ke sida ke ngayau tu ila. Kenu ko bai sida serumah begiga dua tiga malam da tanah. Nya pan dua tiga malam nya pan mayuh. Kelia ukai nya nadai, nangi ke nadai. Sema jako enti orang indu nyeka nyumpit sebelah temuda bisi meh utai nya. Tang meh sida enggai ngasuh sida ke indu nya meh ngereja utai ke baka nya. Nyadi pia mega dalam timpuh nama utai ke nadai. Endang dasuh getah besedia ke sida magang tang laban rumah sida nya sigi udah bisi magang utai. Nya meh utai ke patut giga lauk nya ditinggal ke orang ke tinggal dia ila. Nyadi begiga sida menua tiga malam da tanah din bulih mayuh amat dibai sida pulai kira chukup nya kena sida iya lebuh maya. Nganti sida tu getah tu ke pulai baru ila. Pia deko runding sida iya. Nyadi nama deh pandak kitai cherita kira menua hari bedau datai ba timpuh. Orang rumah Gasing udah dulu ngenatai kediri ngagai rumah sida getah kia. Nyadi hari siti orang rumah Bukum mega datai ngagai rumah sida getah kia. Mayuh. Bala sida pengayau tu iya ke enggau nurun sekali tu kenu ko cherita laban udah nemu sida getah tu endang sigi orang ke dikarap nadai lebu enti begulai enggau sida nya. Ari nya orang nyuka magang ke baru berangkat bujang pen ka enggau nitih ke pama sebut getah nyadi ketuai kayau kenu ko. Nyadi datai ba. Getah din. Ba rumah Getah, sida lalu berandau enggau Getah nanya kini ketunga sida ka ngayau sekali tu. Nyadi Getah lalu bejako, Nyadi ba penemu aku sigi nadai ke bukai laban sagi agi anak tubi iya ke nama Lasan empai ulih aku, sagi agi nya meh aku tu. Ka napat ke menua nya. Pia deh ko Getah nyadi tak kia meh tuju kitai. Orang bukai nya apu iga tak kia belama-lama. Amat punas munsuh menua nya ila betapat ke belama-lama. Nyau ari nanga sungai sampai seradak sungai. Buah rumah ke dia udah ngelaban kitai. Tu enda nemu ni ke sekali tu delaban kitai tunga kiya. Tang siti sungai sebatang sungai nya udah ambih ari nanga sampai ke ulu. Pia deka sida iya angka getah tu bisi temu ke endur bukai dia. Pia deka sida iya. Nyadi dikira amat rumah sida ke dia udah ambih suba iya bisi ninga orang ke nama tuai rumah Aban bini iya Landun nya ke ngibun Lasan lalu naban ke Lasan rari maya nya. Dikingat ke amat nama orang nya udah bisi ninga orang nyebut nya suba deh. Nyadi utai nya pama getah ngayau endang ka napat ke orang nya belama-lama. Baik ke Aban tauka Lasan. Laban pesan tubi suba Lasan tu endang sigi dasuh iya munuh bansa kiti Iban asal bisi betemu. Anang ngalau ka iya mit besai biak tuai temu indu laki pia deh ko. Pesan tubi enti nitih ke jako maya ke bebunuh ngelaban getah suba. Nya utai nya endang semampai dikingat ke getah belama-lama. Kenu ko ari nya ngasuh getah tu peransang empai ka ngiga munsuh ke bukai enti ngayau. Endang sigi kiya. Nya orang bukai setuju magang enggau getah enti kiya ku dek kiya ga igat pia ku sida iya. Nyadi udah meh sida iya setuju kenu ko getah lalu ngemai sida tinduk tumu ngedang mimpi nyadi tawas ari getah lalu nanya ke mimpi sida iya. Orang madah ngempu rurus magang mimpi endang baka ke ngelama tu basu ke pengaruh nadai disebut kitai nya nibur kenang laban utai nya endang semampai degaga tiap maya nurun ngayau ku tu. Nyadi pagi siti kenu ko cherita sida iya pan lalu nurun. Nyadi sida iya nurun endang getah nya nyadi ke pun piring sida iya. Bepiring ga sida tu nurun ngayau. Kenu ko, nyadi piring sida nya debai getah bejalai ke tanah. Datai ba tanah din kenu ko ukai ba tengah laman tu. Bejalai sida ninggal ke rumah nya, nya baru getah ninggal ke piring nya dia. Kenu ko nya. Nyadi maya sida ke ninggal ke piring nya dia nadai. Sida iya ninga burung tauka utai kena manah nadai dinga. Nyadi sida iya nerus ke pejalai nuju ngagai menua ke ka ditengah sida iya. Nyadi sekali tu kenu ko bedarat sida iya enda merau. Nyadi ngelama tu sida bejalai kin merau tu tak bedarat sida iya. Nemu nya bisi jalai darat, nemu nya nadai. Tak bedarat, kenu ko. Tak kini ke kuing bai getah aja. Nyadi sida tu bejalai bedarat. Nurun mindah. Jam kitai madah ka aku umbas ka. Endur aku tu bedarat ditu. Nadai ku enggau meh. Empai temu dini tunga ke tuju laban nitih ka ati kitai endang ka ngiga orang ke nama tuai rumah aban iya ke naban ke lasan rari anak tubik suba. Kia ka digiga iya. Tang sida tu enda merau, suba merau. Nyadi temu sida enda, aaa ila kitai ninga ba tusun ke ka datai. Peninga au tusun ke 13 cherita getah leka ke ditu, sida tu udah mujur magang, udah bisi bini, udah bisi bulih tawing magang. Sida ke ngiga. Cherita ti tu ke empai mujur, empai temu kini ke tunga pejalai sida tu mindah. Tang taja pia anang irau, tetap besambung aku tu enda nemu ni maya. Au. Nyadi nya aja meri besai terima kasih. Arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.